Vöxtur. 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 Vellinum. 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 Stökk. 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 Superman. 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 Hús. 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 Árangur. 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 Hraður. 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 Leikskóli. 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 Kafli. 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 Viðauka. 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 Vöxtur. Vöxtur. Vellinum. Vellinum. Stökk. Stökk. Superman. Superman. Húð. Húð. Árangur. Árangur. Hraður. Hraður. Leikskóli. Leikskóli. Kafli. Kafli. Viðauka. Viðauka. Þjórfé. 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 Umrita. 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 Reikistjarna. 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 Baka. Baka. Baka.
Baka. Hringur. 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 Sammála. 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 Von. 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 Skjár. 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 Dauður. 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 Skafa. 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 Þjórfé. Þjórfé. Umrita. Umrita. Reikistjarna. Reikistjarna. Baka. Baka. Hringur. Hringur. Sammála. Sammála. Von. Von. Skjár. Skjár. Dauður. Dauður. Skafa. Skafa. Gler. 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 Steak. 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 Hefðbundin. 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 Staða. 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 Neikvætt. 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 Alþingi. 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 Öldungur. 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 Járn. Járn.
járt járt smetla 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 saman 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 kler kler steak steak hefðbundin hefðbundin staða staða neikvætt neikvætt alþingi alþingi Öldungur Öldungur Járn Járn Smetla Smetla Saman Saman Hljóður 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 Varlega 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 Fyrirkomulag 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 Ævintýri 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 Temja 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 Glaða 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 Verð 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 Þyrla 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 Möir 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 Ímyndunarafl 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 Hljóður Hljóður Varlega Varlega Fyrirkomulag
Fyrirkomulag. Ævintýri. Ævintýri. Temja. Temja. Glaða. Glaða. Verð. Verð. Þyrla. Þyrla. Möyr. Möyr. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Nákvæmlega. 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 Bros. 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 Upphrópunar. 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 Ferðamaður. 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 Alveg. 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 Þorp. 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 Undirrita. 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 Heilla. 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 Orka. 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 Veðurfar. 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 Nákvæmlega. Nákvæmlega. Bros. Bros. Upphrópunar. Upphrópunar. Ferðamaður. Ferðamaður. Alveg. Alveg. Þorp. Þorp. Undirrita. Undirrita. Heilla. Heilla. Orka. Orka. Veðurfar. Veðurfar.
Nema. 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 Mengun. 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 Klón. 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 Mynstur. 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 Verkfræðingur. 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 Vilt. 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 Þumalfingur. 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 Máttur. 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 Fótur. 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 Tengingi. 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 Nema. Nema. Mengun. Mengun. Klón. Klón. Mynstur. Mynstur. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Vilt. Vilt. Þumalfingur. Þumalfingur. Máttur. Máttur. Fótur. Fótur. Tengingi. Tengingi. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Nutta. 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 Misnotkun. Misnotkun. Misnotkun.
Misnotkun. Alþjóðlegt. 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 Naut. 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 Vitlaus. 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 Útsending. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Frá. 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 Rugla saman. Rugla saman. Nutta. Nutta. Um. Misnotkun. Misnotkun. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Naut. Naut. Vitlaus. Vitlaus. Útsending. Útsending. Aftur á bak. Aftur á bak. Frá. Frá. Vop. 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 Skifta. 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 Jarða. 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 Skilaboð. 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 Hugsa. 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 Hljóðnemi. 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 Myndavél. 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 Svara. Svara.
Svara. Svara. Líffæri. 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 Kipper. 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 Vop. Vop. Skifta. Skifta. Jarða. Jarða. Skilaboð. Skilaboð. Hugsa. Hugsa. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Myndavél. Myndavél. Svara. Svara. Líffæri. Líffæri. Kipper. Kipper. Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Dýragarðinum. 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 Vegfarandi. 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 Saltur. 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 Eiginmaður. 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 Vinna. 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 Skilurði. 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 Skrýmsli. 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 Kostningar. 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 Til. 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 Benda á. Benda á. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Vegfarandi.
Vegfarandi. Saltur. Saltur. Eiginmaður. Eiginmaður. Vinna. Vinna. Skilurði. Skilurði. Skrýmsli. Skrýmsli. Kostingar. Kostingar. Til. Til. Andaðu. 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 Aðskilja. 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 Leiðtogi. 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 Renna. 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 Saga. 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 Kynlíf. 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 Skór. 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 Sjá. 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 Hlusta. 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 Einkennandi. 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 Andaðu. Andaðu. Aðskilja. Aðskilja. Leiðtogi. Leiðtogi. Renna. Renna. Saga. Saga. Kynlíf. Kynlíf. Skór. Skór. Sjá. Sjá. Hlusta. Hlusta. Einkennandi. Einkennandi.
Fluga. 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 Af. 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 Throne. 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 Hemsolve. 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 Verkefni. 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 Menga. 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 Fyrirfram. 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 Bifreið. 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 Skell. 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 Neðanjörðarlest. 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 Fluga. Fluga. Af. Af. Þrón. Þrón. Heimsálfu. Heimsálfu. Verkefni. Verkefni. Menga. Menga. Fyrirfram. Fyrirfram. Bifreið. Bifreið. Skell. Skell. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Hveiti. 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 Það. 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 Tíðni. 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 Eiturlif. Eiturlif. Eiturlif.
Eiturlif. Blása. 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 Meiðsli. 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 Einstakt. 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 Syngja. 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 Lítra. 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 Neðst. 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 Hveiti. Hveiti. Það. Það. Tilni. Tilni. Eiturlif. Eiturlif. Blása. Blása. Meiðsli. Meiðsli. Einstakt. Einstakt. Syngja. Syngja. Lítra. Lítra. Neðst. Neðst. Tilgangur. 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 Vanrækslu. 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 Rólegur. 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 Tá. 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 Vel. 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 Bank. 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 Undrandi. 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 Villa. Villa.
Villa. Villa. Hátíð. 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 Borð. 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 Tilgangur. Tilgangur. Vanrækslu. Vanrækslu. Rólegur. Rólegur. Tá. Tá. Vel. Vel. Bank. Bank. Undrandi. Undrandi. Villa. Villa. Hátíð. Hátíð. Borð. Borð. Punt. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Verja. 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 Tóbak. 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 Skína. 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 Skartgripir. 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 Varið. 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 Snúningur. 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 Úlfur. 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 Skynsamlegt. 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 Punt. Punt. Í alvöru. Í alvöru. Verja.
Verja. Tóbak. Tóbak. Skína. Skína. Skartgripir. Skartgripir. Varið. Varið. Snúningur. Snúningur. Úlfur. Úlfur. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Aðskilnaður. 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 Heill. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Guðrækni. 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 Vaskur. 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 Hækka. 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 Erfiðleikar. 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 Athygli. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Sauðfé. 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 Aðskilnaður. Aðskilnaður. Heill. Heill. Koma á fót. Koma á fót. Guðrækni. Guðrækni. Vaskur. Vaskur. Hækka. Hækka. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Athygli. Athygli. Einbeita sér. Einbeita sér. Sauðfé. Sauðfé.
Sýnisort. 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 Lúa. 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 Fyndið. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Blör. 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 Fæðing. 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 Hætt. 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 Sjúkdómar. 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 Skald. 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 Meða. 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 Sýnisort. Sýnisort. Lúa. Lúa. Fyndið. Fyndið. Skipta um. Skipta um. Blör. Blör. Fæðing. Fæðing. Hætt. Hætt. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Skáld. Skáld. Meða. Meða. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Klukkustund. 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 Háskóli. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir.
Koma í veg fyrir. Sönnun. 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 Teikna. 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 Álfur. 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 Ár. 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 Standa. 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 Heimsækja. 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 Safna saman. Safna saman. Klukkustund. Klukkustund. Háskóli. Háskóli. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Sönnun. Sönnun. Teikna. Teikna. Álfur. Álfur. Ár. Ár. Standa. Standa. Heimsækja. Heimsækja. Sameina. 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 Pissu. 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 Fjóta. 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 Unsa. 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 Dýrmætur. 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 Hár. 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 Adelante. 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 Cleve. Cleve.
Klefi. Klefi. Hirðir. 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 Undra. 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 Samina. Samina. Byssu. Byssu. Þjóta. Þjóta. Unsa. Unsa. Dýrmætur. Dýrmætur. Hár. Hár. Aðlandi. Aðlandi. Klefi. Klefi. Hirðir. Hirðir. Undra. Undra. Framkvæmdastjóri. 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 Froskur. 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 Framtíð. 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 Ríða. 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 Gjöf. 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 Málmur. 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 Verkfræði. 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 Hljómtæki. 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 Framleiðandi. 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 Hjónaband. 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 Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Froskur. Froskur. Framtíð.
Framtíð. Ríða. Ríða. Gjöf. Gjöf. Málmur. Málmur. Verkfræði. Verkfræði. Hljómtæki. Hljómtæki. Framleiðandi. Framleiðandi. Hjónaband. Hjónaband. Stangir. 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 Öskra. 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 Útlínur. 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 Samþykkja. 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 Bundin. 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 Þörf. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Sveifla. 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 Pakki. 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 Opinber. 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 Stangir. Stangir. Öskra. Öskra. Útlínur. Útlínur. Samþykkja. Samþykkja. Bundin. Bundin. Þörf. Þörf. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Sveifla. Sveifla. Pakki. Pakki. Opinber. Opinber.
Brín. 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 Vettvangur. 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 Tegund. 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 Forvitin. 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 Dós. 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 Trúverðug. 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 Hugmyndafræði. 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 Tákna. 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 Stormur. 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 Gras. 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 Brín. Brín. Vettvangur. Vettvangur. Tegund. Tegund. Forvitin. Forvitin. Dós. Dós. Trúverðug. Trúverðug. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Tákna. Tákna. Stormur. Stormur. Gras. Gras. Sitja. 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 Sendingu. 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 Veitingastaður. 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 Gróft. Gróft. Gróft.
Gróft. Afrita. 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 Á. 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 Þekki. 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 Meðvitað. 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 Skýjakljúfur. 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 Rust. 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 Sitja. Sitja. Sendingu. Sendingu. Veitingastaður. Veitingastaður. Gróft. Gróft. Afrita. Afrita. Á. Á. Þekki. Þekki. Meðvitað. Meðvitað. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Rust. Rust. Armur. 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 Samstarfsaðili. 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 Frammistaða. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Rulla. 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 Gæði. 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 Vefja. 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 Trubla. Trubla.
Trubla. Trubla. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Arkitekt. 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 Armur. Armur. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Frammistaða. Frammistaða. Minna á. Minna á. Rúlla. Rúlla. Gæði. Gæði. Vefja. Vefja. Trubla. Trubla. Við hliðin á. Við hliðin á. Arkitekt. Arkitekt. Sjómaður. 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 Náttúrulegt. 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 Villtur. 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 Ástand. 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 Dauða. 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 Gestgjafi. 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 Þjást. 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 Könn. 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 Krabbi. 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 Veikur. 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 Sjómaður. Sjómaður. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Villtur.
Viltur. Ástand. Ástand. Dauða. Dauða. Gestgjafi. Gestgjafi. Þjást. Þjást. Könn. Könn. Krabbi. Krabbi. Veikur. Veikur. Láta. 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 Etja. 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 Prinskessa. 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 Skáldsaga. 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 Gera. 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 Sársauki. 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 Búnaður. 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 Myrkur. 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 Hætta. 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 Djúft. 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 Láta. Láta. Etja. Etja. Prinskessa. Prinskessa. Skáldsaga. Skáldsaga. Gera. Gera. Sársauki. Sársauki. Búnaður. Búnaður. Myrkur. Myrkur. Hætta. Hætta. Djúft. Djúft.
Kafbátur. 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 Heimurinn. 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 Endurvinna. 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 Byrðast. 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 Umhverfi. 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 Og. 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 Hæpni. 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 Kenna. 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 Flugmaður. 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 Læsa. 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 Kafbátur. Kafbátur. Heimurinn. Heimurinn. Endurvinna. Endurvinna. Byrðast. Byrðast. Umhverfi. Umhverfi. Og. Og. Hæpni. Hæpni. Kenna. Kenna. Flugmaður. Flugmaður. Læsa. Læsa. Hanski. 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 Skáp. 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 Hlutverki. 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 Leiðangur. Leiðangur. Leiðangur.
Leiðangur. Sorp. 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 Þú. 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 Miskilja. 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 Vélmenni. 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 Sjávar. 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 Hjálm. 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 Hanski. Hanski. Skáp. Skáp. Hlutverki. Hlutverki. Leiðangur. Leiðangur. Sorp. Sorp. Þú. Þú. Miskilja. Miskilja. Vélmenni. Vélmenni. Sjávar. Sjávar. Hjálm. Hjálm. Hrista. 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 Upp. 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 Svar. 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 Íbúa. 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 Súrefni. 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 Hrísgrjón. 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 Heiðarleiki. Heiðarleiki.
Heiðarleiki. Heiðarleiki. Áhugamál. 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 Viðskiptavinur. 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 Hrista. Hrista. Upp. Upp. Svar. Svar. Íbúa. Íbúa. Súrefni. Súrefni. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Ætt. Ætt. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Áhugamál. Áhugamál. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Herferð. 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 Blóð. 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 Fylgja. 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 Krakki. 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 Greiði. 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 Bók. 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 Viðskipti. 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 Kvarta. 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 Efni. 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 Herferð. Herferð. Blóð. Blóð. Fylgja.
Fylgja. Krakki. Krakki. Greiði. Greiði. Dýr. Dýr. Bók. Bók. Viðskipti. Viðskipti. Kvarta. Kvarta. Efni. Efni. Ömurlegt. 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 Gildi. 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 Ósk. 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 Læknir. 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 Fyrirvara. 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 Ráðgáta. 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 Stolt. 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 Bilen. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Öðruvísi. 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 Ömurlegt. Ömurlegt. Gildi. Gildi. Ósk. Ósk. Læknir. Læknir. Fyrirvara. Fyrirvara. Ráðgáta. Ráðgáta. Stolt. Stolt. Bilun. Bilun. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Öðruvísi. Öðruvísi.
Svo. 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 Passavanti. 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 Breyting. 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 Drög. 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 Regla. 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 Líka. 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 Óþolin. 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 Áfram. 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 Fólk. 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 Stimpill. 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 Svo. Svo. Passavanti. Passavanti. Breyting. Breyting. Drög. Drög. Regla. Regla. Líka. Líka. Óþolin. Óþolin. Áfram. Áfram. Fólk. Fólk. Stimpill. Stimpill. Eftirfylgni. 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 Sprengja. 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 Bjóða. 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 Emerald. Emerald. Emerald.
Emerald. Dúf. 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 Ský. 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 Skelvilegt. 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 Blautur. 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 Nú. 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 Hvort. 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 Eftirfylgni. Eftirfylgni. Sprengja. Sprengja. Bjóða. Bjóða. Emerald. Emerald. Dúf. Dúf. Ský. Ský. Skelvilegt. Skelvilegt. Blautur. Blautur. Nú. Nú. Hvort. Hvort. Pilla. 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 Örugglega. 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 Kallaður. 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 Könguló. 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 Setning. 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 Kilve. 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 Fitla. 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 Klukka. Klukka.
Klukka. Klukka. Ætla. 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 Stuðningur. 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 Pilla. Pilla. Örugglega. Örugglega. Kallaður. Kallaður. Könguló. Könguló. Setning. Setning. Kylfu. Kylfu. Fylla. Fylla. Klukka. Klukka. Ætla. Ætla. Stuðningur. Stuðningur. Hellir. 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 Efst. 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 Lífið. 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 Passa. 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 Erfðafræðilega. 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 Snúa. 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 Setja. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Kurtes. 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 Samvinnu. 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 Hellir. Hellir. Efst. Efst. Lífið.
lífið. Passa. Passa. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Snúa. Snúa. Setja. Setja. Annað hvort. Annað hvort. Kurteis. Kurteis. Samvinnu. Samvinnu. Sturtu. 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 Samband. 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 Tilraun. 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 Máltíð. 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 Ljómandi. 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 Sapp. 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 Skarpur. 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 Engin. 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 Hált. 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 Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Sturtu. Sturtu. Samband. Samband. Tilraun. Tilraun. Máltíð. Máltíð. Ljómandi. Ljómandi. Sapp. Sapp. Skarpur. Skarpur. Engin. Engin. Hált. Hált. Að kvöldi. Að kvöldi.
Deyð. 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 Krukku. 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 Bið. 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 Ræða. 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 Lítið. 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 Vísindaleg. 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 Skoðun. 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 Ósammála. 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 Skóla. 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 Eyja. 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 Deyð. Deyð. Krukku. Krukku. Bið. Bið. Ræða. Ræða. Lítið. Lítið. Vísindaleg. Vísindaleg. Skoðun. Skoðun. Ósammála. Ósammála. Skóla. Skóla. Eyja. Eyja. Hvolpur. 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 Antvarpa. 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 Grím. Grím. Grím.
Grím. Skipa. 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 Lengur. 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 Þétt. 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 Bjarga. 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 Uppáhalds. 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 Hönnun. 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 Kvolpur. Kvolpur. Höll. Höll. Andvarpa. Andvarpa. Grím. Grím. Skipa. Skipa. Lengur. Lengur. Þétt. Þétt. Bjarga. Bjarga. Uppáhalds. Uppáhalds. Hönnun. Hönnun. Mannfjöldi. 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 Loka. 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 Ól. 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 Vináttu. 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 Keppninni. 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 Rétt. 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 Röð. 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 Nauðsynlegt. Nauðsynlegt.
Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Ljón. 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 Allt. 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 Mannfjöldi. Mannfjöldi. Loka. Loka. Ól. Ól. Vináttu. Vináttu. Keppninni. Keppninni. Rétt. Rétt. Röð. Röð. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Ljón. Ljón. Allt. Allt. Fljóta. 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 Körfubolti. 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 Aðstoð. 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 Hvorki. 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 Hvað? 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 Austur. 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 Ken. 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 Sikla. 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 Gelta. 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 Prófessor. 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 Fljóta. Fljóta. Körfubolti. Körfubolti. Aðstoð.
Aðstoð. Hvorki. Hvorki. Hvað. Hvað. Austur. Austur. Ken. Ken. Sigla. Sigla. Gelta. Gelta. Prófessor. Prófessor. Alvarlegt. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Hringja. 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 Yfirborð. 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 Dögun. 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 Lykt. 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 Skólastjóri. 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 Stofnunarinnar. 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 Fjórðungur. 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 Neta. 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 Alvarlegt. Alvarlegt. Vísa til. Vísa til. Hringja. Hringja. Yfirborð. Yfirborð. Dögun. Dögun. Lykt. Lykt. Skólastjóri. Skólastjóri. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Fjórðungur. Fjórðungur. Neta. Neta.
Takmörk. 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 Meðlimur. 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 Teila. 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 Sulta. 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 Kvittun Útskrifast Alvöru. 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 Félagsleg. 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 Ríkisborgari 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 Takmörk Takmörk Meðlimur Meðlimur Deila. Deila. Sulta. Sulta. Kvittun. Kvittun. Útskrifast. Útskrifast. Alvöru. Alvöru. Félagsleg. Félagsleg. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Vinnustofa. Vinnustofa. Vinnustofa Vinnustofa Fangelsi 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 Tæki Tæki Tæki. Tæki. Snara. Snara. Snara.
Snara. Geimskip. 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 Flak. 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 Hjól. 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 Fallhlíf. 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 Kanna. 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 Handrit. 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 Vinnustofa. Vinnustofa. Fangelsi. Fangelsi. Tæki. Tæki. Snara. Snara. Geimskip. Geimskip. Flak. Flak. Hjól. Hjól. Fallhlíf. Fallhlíf. Kanna. Kanna. Handrit. Handrit.